أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بفضل إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. تو امیر حرم، میں فقیر عجم، تو امیر حرم، میں فقیر عجم، تیرے گن اور یہ لب، میں طلب ہی طلب، تیرے گن اور یہ لب، میں طلب ہی طلب، تو عطا ہی عطا، تو عطا ہی عطا، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، تو امیر حرم، میں فقیر عجم، تو امیر حرم، میں فقیر عجم۔ الہام جامہ ہے تیرا، قرآن عمامہ ہے تیرا۔ الہام جامہ ہے تیرا، قرآن عمامہ ہے تیرا۔ منبر تیرا عرش بریں، منبر تیرا عرش بریں، یا رحمۃ للعالمین، تو کجا من کجا، تو کجا من کجا۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه. Azordi, nou pou koz enn tigit lor kapasite Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn ena, kouma dir, plizier parti kot nou esey koz enn tigit lor iman, lor lafwa, lor Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa'nn koz boukou, bien tigit, me nou'nn koz lor Allah Rabbul Alamin, so fason kouma li ete anver bann ummat. Me azordi, nou pou esey met lanfaz lor Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so kapasite. Yer, mo'nn resevwar enn ti mesaz de lapar d'enn avoka ki li'nn montre mwa enn tigit seki pe pase aktielman dan lemond. E la, seki finn arive derniereman isi kot nou, biento zot pe met enn lalwa dibout, komkwa ki enn madam pa neseser so zanfan ena enn papa oubien rekonet par enn papa. E li grav, seki sa madam la, li finn defann sa lalwa ki zot pe rod mete la. Li'nn defann, telman li'nn defann pandan preske 15, 17 minit, li pe kontign defann sa lalwa la. Ziska ki, dan Lasanble, bann dir, "To tro long, to pe koz tro boukou," bann la, so lavwa, bann la pa'nn les li koze. Mwa, seki mo le, kouma dir, met enn tigit lanfaz lor la, ki komkwa nou gete kot nou pe arive. Linportans din inn vinn inportan pou ki, kouma dir, nou bizin dir, nou bizin montre bann zanfan. Imazinn ou, si, kouma dir, sa lalwa la pase, nou pa kone kisannla ki papa, pa pe rekonet, nek pe rekonet zis mama mem, papa pa pe rekonet, zanfan pe inskrir, pe ale mem, lot, lot, zanfan la grandi dime, li pa pou kone kisannla so frer ankor. Li pa pou kone kisannla so ser ankor. Ki kone ki li pe al marye ek so ser, kot pou kone? Li bien grav seki pou arive dan le zour a venir. Alor, mo refer enn apel avek tou bann mousalman, fer enn manier aprann din enn tigit. Gagn konesans din, li bien inportan, kifer pou zot rekonet zot prop idantite, pou zot kapav fer rekonet idantite zot bann zanfan, zot fami, zot tou, li bien inportan. Parski kifer, kan zot pou ena din enn tigit, zot kone kot zot pou kapav defann zot, zot kone kot zot pou kapav bizin respekte e kouma zot bizin marse. E kouma, parski depi Allah Rabbul Alamin finn kre Hazrat Adam alayhis salam, pratik din finn ena, e rekonet let imin finn ena. Mem premie fwa kan inn bizin anter enn dimoun, ilam finn gagne. Finn gagne touzour kouma bizin fer tou sa bann travay la. Alor, tou kitsoz Allah Rabbul Alamin inn fer inn vini mem. E kan vreman jihalat inn deborde, kan dimoun inn koumans fer gouna plis ki bizin, Allah Rabbul Alamin inn vini, li'nn trouv enn solision kouma pou met lord ladan. E kan Allah Rabbul Alamin finn bizin sov Kaaba Sharif, sov so din, sov Koran Sharif, li ti touzour la. Me ki nou ena pou fer lor sa dunya la alor? Lor sa dunya la, seki nou ena pou fer, rekonet noumem seki nou ete, nou bizin kone kouma nou bizin defann noumem. Parski nou, nou pa la pou defann Allah Rabbul Alamin. Nou kapav defann Allah Rabbul Alamin, nou? Eski sa exist sa? Eski ou panse nou, insan, nou kapav defann Allah Rabbul Alamin, defann so mehboub? Kone komie ayat inn desann lor Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre li kouma li finn, e kouma li ti ete anver so ummat, e kouma li ete anver so ummat. Me mo fer enn apel avek zot, nou bizin konn defann noumem. Nou bizin koumans pran prekosion, zenerasion ki pe vini, parski kifer, si nou met enn prozenitir lor dunya, enn zanfan inn ne atraver nou, nou ena so responsabilite. Nou ena so responsabilite. Ou kone ena hadis dir ou koumsa, ena enn madam pou amenn kat zom dan jahannam. Rien, sinpleman parski kifer, li pa'nn dir sa madam la, fer to salat, fer to namaz. Zis lakoz sa. Me kisa so responsabilite sa? Responsabilite kisannla sa? Si madam la, tifi la, mama la, ser la, pa finn aprann din, kisa so responsabilite sa? Nou responsabilite sa. Preske tou le ummat so responsabilite sa. Nou bizin la fer apel, fer zot, fer enn manier, vini, vinn parti kot din, aprann enn tigit din, li bien inportan pou zot kapav defann zot mem. Inshallah Azza wa Jal, nou dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin, met sa bann parol la, met sa rehm la dan tou bann madam, tou bann misie, tou bann zanfan, tou bann dimoun, tou bann zom zot leker enn tigit, ki Allah donn nou hidayat e donn nou kouraz, lasante pou nou kapav aprann din enn tigit. E nou ouver nou lizie, ouver nou leker vizavi nou Rab, vizavi nou Huzur sallallahu alayhi wa sallam, vizavi tou sa bann sahaba kiram, khulafa rashidin, bann tabi'in, bann tabi tabi'in, parmi tou sa la, parski kifer, bann la inn fer bien boukou, boukou sakrifis pou zot arive donn nou sa din la koumsa lor plato zordi. Alor, nou esey fer enn demars, konn enn tigit, insha Allah Azza wa Jal. Aster mo repran zordi prev depi Koran Sharif. Ki Allah Rabbul Alamin pe dir, "تقول إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله." E ki move bann la finn trouve, apar ki Allah e so Rasoul finn anrisi bann la par so faver. Nou trouve ki Allah Rabbul Alamin pe dir dan Koran Sharif, prev dan Koran Sharif pe dir ki Allah Rabbul Alamin, Seki li finn fer, li finn fer Huzur sallallahu taala alayhi wa sallam, Allah so Habib, linn fer li fer tou bann dimoun anrisi, anrisi lor ledikasion, lor tou kitsoz, dan tou le sans. Allah Rabbul Alamin, atraver Huzur sallallahu taala alayhi wa sallam, linn donn li sa kapasite la pou li kapav fer dimoun anrisi dan faver, dan nou faver mem. Sa ayat karima sa. Enn lot, ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Ayat karima, Allah Rabbul Alamin pe dir nou, e kouma ti pou bon si bann la ti pou satisfe de seki Allah e so mesaze finn donn zot, e bann la ti pou dir, Allah sifi pou nou. Aster Allah pe donn nou par so faver, ainsi ki so mesaze. San dout, nou bann dezir vers ver Allah mem. Allah Rabbul Alamin, atraver Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir nou, par so mesaze, li pe fer nou kone ki wi, Allah sifi pou nou. Li pa dir nou non. Allah sifi pou nou. Me, aster Allah pe donn so faver, ainsi ki atraver Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so bann dezir ki nou kapav akonplir vizavi Allah Rabbul Alamin. An realite, dan tou sa ayat karima la, Allah Rabbul Alamin pe fer nou konpran ki atraver Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer nou profite tou bann dibien ki finn ena, ki kapav tourn dan nou lavantaz. Eski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa finn fer dibien e li finn done? Nou poz nou lakestion. Eski Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pa inn fer dibien, li pa inn donn nou, li pa inn fer tou sort kalite demars, nesesite pou bann dimoun trouv zot bien ladan? Anparti bann travay ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer, seki li finn pirifie bann dimoun par permision Allah. Par permision Allah Rabbul Alamin, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, linn pirifie boukou dimoun. Linn fer bann dimoun la vinn pir. Inn vinn telman pir ki Allah Rabbul Alamin finn anons Huzur sallallahu alayhi wa sallam, finn dir zot, fer li kone, sa dimoun la, li merit jannat. Sa dimoun la, li pa nek merite, linn fini gagn jannat dan dunya mem. Ankor plas, Allah Rabbul Alamin pe dir, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. Allah Rabbul Alamin pe ankor adres avek nou, san dout. Ki li dir? San dout, Allah finn fer gran faver lor bann mizilman, kan li finn anvway ver bann la enn mesaze parmi bann la mem ki resit so bann verse lor bann la mem, li pirifie bann la e li ansegn zot liv e lasazes. Ki nou le plis ki sa? Zordi zour nou dir, swadizan Allah Rabbul Alamin, linn avoy so profet, me so profet la, maazallah, thumma maazallah, li pena valer, li pena kapasite, li pa kapav fer nanye. Ena telman dimoun kiriozite dan zot, bours dan zot, kouma dir, ki mo kapav dir zot, lennmite dan zot, enn kalite mefians dan zot. Zot dir Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pa kapav pous enn mous lor li, maazallah, thumma maazallah. Ki kalite, get Koran ki pe dir, get Koran ki pe ansegne, ki li pe dir. Li, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, pa nek sa, li pe pirifie dimoun. Pirifie enn et imin, kisannla so travay sa? Allah Rabbul Alamin. E pourtan dan Koran Sharif isi, Allah Rabbul Alamin pe dir, san dout, hein, Allah mem pe dir, san dout, Allah finn fer enn gran faver sa. San dout, Allah finn fer enn gran faver. Ki sa gran faver ki li finn fer la? Ki sa mesaze la inn vinn parmi zot, linn amenn so verse, linn amenn parol Allah Rabbul Alamin, e ki li finn fer? Li pe pirifie zot, e anmemtan, li pe ansegn zot lasazes, li pe ansegn zot so liv. Me kouma nou kapav dir ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pena okenn kapasite, li pena nanye dan li, maazallah, ki Allah Rabbul Alamin pa finn ofer li nanye? Me nou trouve ki boukou plas dan Koran Sharif, Allah Rabbul Alamin, kan li finn avoy so dernie profet, seki li finn fer pou nou, par rapor a lezot anbiya ki finn vini, par rapor a lezot profet ki finn vini, pou sa disip, pou disip Ahmad el Mokhtar, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou sa disip la, ki kalite faver Allah Rabbul Alamin finn fer. Kouma mo ti dir la, enn kiksoz, Allah Rabbul Alamin, so prefere, seki li ti kontan, so Habib sa. E avan tou, Allah ti kre Nour Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa li finn tire depi kot li, li avoy sa disip la, li dir, "Ah, mo pe avoy li pou zot. Pran sa pou zot. Me konn mintenir li." Me get kouma bann dimoun zordi, kouma get namak haram zot ete, enn kalite koze zot pe koz de Huzur sallallahu alayhi wa sallam, zis pou ki fer? Pou detrir nou iman, pou detrir kiksoz ki nou konesans ki nou ena, pou detrir ki nou elwagn avek Allah Rabbul Alamin. Ki zot oule detrir? Zot oule detrir noumem pou ki fer? Nou al ranpli Jahannam, me nou pa al anver nou Kreater. Sa ki zot pe rod detrir. E ki zot lintere ladan? Nou pa gagn konpran. Nou pa gagn konpran ki zot lintere. Ki fer zot pe fer sa? Pli devan, Allah Rabbul Alamin pe dir nou, "فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا." Allah Rabbul Alamin pe redir nou atraver Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pe redir nou, li pe anons nou ankor. Ki li pe dir? Pwi kan mesaze de bonn nouvel finn vini. Kan mesaze de bonn nouvel finn vini, li finn poz li, linn poz li enn semiz lor so figir. Alor, toutswit, so vi finn retourne. La, li enn ayat, li pe pran de, kouma dir, li pe rakont lor Huzur sallallahu alayhi wa sallam, atraver Huzur sallallahu alayhi wa sallam, dan Koran, li pe mansionn nou ki kalite travay ki Allah Rabbul Alamin finn fer. Sayyiduna Hazrat Yusuf alayhi salam, sa ayat la finn desann lor li sa. Hazrat Yusuf alayhi salam, sa ayat la finn desann lor li, ki li dir, li dir, "Pran sa semiz la, ale, e poz li lor figir to papa, so vi pou retourne." Allah Rabbul Alamin, ki linn done? Enn semiz. Linn ordonn, pran enn semiz, ale, al met sa lor lizie to papa. Met sa lor lizie to papa, so papa pa ti pe trouve, so papa inn retrouv so vi, so lavi. Imazinn ou, si Hazrat Yusuf alayhi salam, so semiz finn ena sa kalite kapasite la, be Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so kapasite ki ete? Selon sa verse la, li evidan ki mem semiz de Sayyidina Yusuf alayhi salam finn fer dibien. Alor, imazine ki kantite dibien Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena, e ki so pouvwar ena, e ki so pouvwar kapav fer. Prev, boukou dan hadis otantik finn ena. Dakor? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn adres nou e li finn dir, "O bann dimoun, Allah finn fer Hajj vinn obligatwar lor zot. Akonplir, alor akonplir Hajj." Enn personn finn dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski sak ane Hajj obligatwar?" Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn res trankil e lapersonn finn poz mem kestion trwa fwa. Answit, Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Si mo ti dir wi, alor Hajj ti pou vinn obligatwar lor zot sak ane. Me zot ti pou kapav akonplir li." Dan enn lot, deziem riwayat, ena sesi, raporte par Sayyiduna Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu, bann dimoun finn demande, "Ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, eski bizin akonplir Hajj sak ane?" Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn reponn, "Si mo ti dir wi, alor li ti pou wajib sak ane. E kan sela pou vinn wajib, zot pa ti pou kapav etablir li. E zot pa ti pou kapav etablir li e zot ti pou et pini." Savedir Huzur sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn gagn sa lanons la pou Hajj, kan dimoun inn poz li kestion, eski Hajj li obligatwar? Huzur sallallahu alayhi wa sallam pa finn reponn toutswit. Li pa finn reponn toutswit, linn atann. E apre, ena plizier riwayat rakonte, dir nou koumkwa ki si Huzur sallallahu alayhi wa sallam toutswit li ti pou aksepte, alor Hajj ti pou vinn obligatwar sak lane lor sak mousalman. E la, pou lemoman, Hajj li obligatwar enn fwa dan ou lavi. Amwin si ou malik e nisab, si ou enn dimoun ou posede, ou kapav ale, ou ale, sak lane ou ale, li pa enn problem. Me minimum, imazinn ou, si, koumadir, Huzur sallallahu alayhi wa sallam ti pou aksepte, ti pou fini dir toutswit sa sahaba la, wi, Hajj, li obligatwar. Ki ti pou arive? Sak lane, nou ti bizin al fer Hajj. Dimoun ki pena mwayin, ki ti pou fer? Huzur sallallahu alayhi wa sallam, la osi, li pe pans so ummat, hein. Li pa pe pans bann, sirtou ki faraz, ki nou pou gagne. Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe panse, be mo ummat, seki, koumadir, pena kapasite, li pa pou ena otan larzan, be kouma li pou kapav al fer Hajj sak lane? Se la Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn res trankil, linn atann, linn reponn apre, linn fer zot konpran ki kifer mo pa'nn reponn zot. Alor, Hajj, li obligatwar enn sel fwa lor enn dimoun, si dan so lavi, enn sel fwa li obligatwar. E si li malik e nisab, li kapav ale sak lane. Refleksion ki nou trouve par rapor a sa hadis ki mo pe rakonte la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si li ti selman dir wi, alor Hajj, li ti pou obligatwar sak ane. Sela montre ki grander, ki dignite ki Allah finn akord so bienneme, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kalite desizion li kapav pran? Ki kalite izzat Allah Rabbul Alamin? Ki kalite kapasite finn donn li, ki, koumadir, li ti kapav dir, be sa pou Rab sa, ale, lanse. Non. Ceci aussi approuve quantité d'amour et d'affection ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena pou so ummat. Imazine, sak ane, sak mizilman ki ti ena le mwayin, li ti pou al akonplir Hajj, e alor ki kantite konplikasion ti pou ena? Omwin, mintnan, aksepte li. Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn fer dibien pou so ummat. Nou bizin aksepte ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn fer extra dibien pou so ummat la, an akseptan, koumadir, an restan trankil e deside enn sel fwa Hajj dan sak lavi enn dimoun, enn sel fwa li gagn drwa fer Hajj, amwin si li malik e nisab. Ankor enn hadis, mo pa pe lir hadis la konpletman parski li ase long, mo pe sey zis met tradiksion la devan zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sak profet ena enn dua aksepte. Tou bann profet ki'nn vini lor dunya, inn vinn avek enn dua. Allah Rabbul Alamin inn akord zot enn faver, ki zot gagn drwa dimann enn dua, e mo pou exose toutswit, sur le champ. Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sak profet finn fer vit dan demann sa dua la. Tou profet inn dimande, kan Allah Rabbul Alamin dir, mo donn zot enn faver, dimann enn dua. Sak profet, zot tou inn fini dimann sa dua la, ek toutswit, toutswit, san perdi letan. Me mwa, mo finn rezerv mo dua pou fer shafaat de mo umma zour Qiyama. Ki sa dimoun la? Kisannla ki ena sa leker la? Zordi zour, zot pe kritik Muhammad Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah donn li enn faver extraordiner, enn sel dua ki pou exerse toutswit, li gard sa ki fer pou lafin. Sa osi kan li pa pou bann dimoun ki li pa'nn trouve mem ziska zordi, ki pa ankor ne, pa ankor pran nesans. Allah Rabbul Alamin, get ki kalite Habib li finn avoye, li pe panse, li pe pans sa bann dimoun la, sa lepok la, kan bann dimoun la pou vini, mo rezerv sa dua la pou zot. E pa zis sa, zot fini vini, zot kapav fer enn gouna, zot viv dan enn bann, mo pa le site, anfin, zot viv dan gouna, zot viv bien, pe inport. Pourvi ki zot viv lor sa dunya la, me Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn rezerv sa dua la pou tou. Mem li'nn trouv zot, mem li pa'nn trouv zot. Dir zour Kiyamat, sa mem lokazion ou dir, "Ey Allah, ou ti akord mwa enn dua, azordi mo pou servi sa dua la." Alor, sel dua ki mo pe dir ou, fer shafaat mo umma. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so leker, fransman, mo dir zot, nou bien lwin pou konpran ki kalite et imin li ti ete, ki kalite li ti ete anver so umma. Imazinn ou, enn zanfan ki fek pran nesans, li tourne, li vir li, li tom dan sajda, Li ki li pe dir, "Rabbi habli ummati, Rabbi habli ummati." Koze enn zanfan pa kone nou, tou zanfan ki nou trouve, koze apar plore, li pa konn nanye dan sa lokazion kan li pe vinn dan dounia. Me li, ki li pe dir, "Rabbi habli ummati, Rabbi habli ummati." Enn ummat koumsa, zot pe vinn namak haram, e zot pe koz kiksoz ki pa bizin lor li. Ey Allah, elwagn nou avek sa bann dimoun la, elwagn nou avek zot edikasion, elwagn zot edikasion avek nou bann zanfan, avek ou disip sirtou, seki ena iman lor ou, seki pe krwar lor ou, seki ena muhabbat lor ou. Allah Rabbul Alamin, atraver Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ankor dan hadis ki li pe dir, "Mo fami finn avoy mwa avek enn resipian delo kot Sayyidina Umm Salma radiyallahu ta'ala anha, lepouz de Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Kan kikenn ti pe soufer akoz lizie oubien enn lot maladi, alor li ti pe anvway kot Umm Salma radiyallahu ta'ala anha enn resipian delo." Sa riwayat la, li pe rakont nou kapasite pa nek Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Li pe rakont kapasite seve Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so seve mubarak. Ki kapasite li ti ena. Alor, kan dimoun, bann fami ti pe malad, lizie ou ninport ki ti pe gagne, zot ti pe vinn kot lepouz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Hazrat Umm Salma radiyallahu ta'ala anha, li ti pe vinn laba, ki li ti pe fer li dan enn resipian, li ti pe met delo, e dan sa delo la, li ti pe plonz seve mubarak Huzur sallallahu alayhi wa sallam, apre li ti pe donn bann dimoun la. Ena dimoun ti pe bwar, ena dimoun ti pe pas lor lizie, ena dimoun ti pe fer wozou avek sa, ena dimoun ti pe frot zot figir avek sa. Tousala zis ki fer kapasite ki ti ena dan sa seve la, ti pe donn remed sa bann dimoun la. E zordi zour, zot dir nou ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam pena kapasite. Sela sinifi ki kan kikenn ti pe tom malad, li ti pe anvway enn resipian se Sayyida Umm Salma radiyallahu ta'ala anha, sesi ti pe gard bann seve de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam laba, li ti pe lav zot ladan, answit li ti pe retourn le propriyeter di resipian. Sa delo la ki finn tous avek seve de Huzur sallallahu alayhi wa sallam, e lapersonn malad ti pe bwar sa delo la, oubien li ti pe fer ghusl, oubien li ti pe gagn gerizon e obtenir baraka seve Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, tou bann dimoun ki ti pe vinn kot li, ti pe profit sa benefis ki seve Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn zot. Aster si seve Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ena otan kapasite, panse mo bann frer, si zot, zot pou fer tasbih pou Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Lakoz sa, get ankor hadis ki dir nou, enn dimoun ki li lir boukou daroud sherif lor Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Pli boukou daroud li pou lir, plis ki li pou lir, plis li pou lir, li pou ale mem, so lekor pa pou pouri dan kabar. Li kapav pa konn nanye, li pa konn lir alif, be, nanye. Enn ayat karima li pa konn lir. Me depi so nesans, si li finn nek lir daroud lor Huzur sallallahu alayhi wa sallam, non-stop. E pou lir daroud, eski li ena inpoz ou kit par, bizin fer wozou, bizin al dan enn masjid? Non! Okenn par pa finn inpoze kot ou pou kapav lir. Wi, dan enn plas malprop ou pa lir daroud sherif. Me ninport ou kot ou ete, ale. Ale mem avek daroud sherif. Inshallah azza wa jal, zot pou trouve dan kabar, zot lekor zame pou pouri. Aster si daroud sherif ou pe lir, ou pena akse avek personn la, ou pa pe tous bal mubarak Huzur sallallahu alayhi wa sallam, nanye, ou pe gagn sa kapasite la kan ou pe kit sa lemond la, ou pe ale dan kabar, ou lekor pa pe pouri, be imazinn ou, bal mubarak Huzur sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite kapasite. E hadis pe montre nou, hein, ki kalite kapasite finn ena. Sayyidina Asma bin Abi Bakr, radiyallahu ta'ala anhu, pe raporte, Huzur sallallahu alayhi wa sallam ti abitie port sa djouba la. Nou lav li pou bann malad. Pwi nou sers gerizon par sa an bivan delo, sa djouba la. Enn djouba so delo ki'nn porte par Huzur sallallahu alayhi wa sallam pe fer gerizon. Mo panse ki, be kouma bann dimoun, zot reflesi enn tigit, ki kouma dir, zot kapav dir Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li pena okenn pouvwar. Allah Rabbul Alamin pa finn donn li okenn pouvwar. Me mo bann frer, zot bien lwin dan zot kont zot. Ankor letan la, retourne, fer toba, aksepte sa Habib la kouma li ete, konpran sa Habib la ki li finn aport ou. Zordi zour, tou seki li finn donn ou, tou seki ou ena, sa Habib la ki finn donn ou sa. Allah, so Habib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn ou sa. Nou trouve zordi zour, nou dan Lerop isi, mo pa la pou kritik personn, me nou trouve ki, kouma dir, nou trouv dimoun kouma pe reazir, ki li dan namaz, ki li dan ninport ki. Me ou fer enn apel avek zot, pa bizin dir zot nanye. Parski dan din, nou ena kat imam, dakor? Nou ena kat panse diferan. Nou pena pou al lager avek personn, mo bann frer. Dakor? Zot panse ki zot finn gagne, imam ki zot pe swiv, alhamdulillah, fer swiv sa imam la, swiv li, kontign ale mem. Si ena enn opozan ki swiv enn lot imam, dakor? Li swiv enn lot imam, li prezan akote ar ou, li pe fer sertenn kiksoz, ou pena pou dir li nanye. Pa bizin dir li nanye, les li, li, li ena so fason pou li fer so ibadat. Li ena so imam ki li pe swiv. Les li swiv. Ou pa gagn drwa kritik li oubien dir kiksoz. Ou seki ou kone, fer seki. Me seki dan seki pou, ki ki'nn vinn lev ledwa lor ou, la ou bizin refit li. La li bien inportan, konpran mwa bien ki mo pe dir zot. Kan dan ou imam, imam ki ou pe swiv, kikenn vinn lev ledwa ou, vinn kritik ou, oubien pe dir ou tel kiksoz bon, tel kiksoz pa bon, ou bizin refit li. Ou bizin dir li, non frer, ou dan lerer. Nou, nou pa dan lerer. Seki nou kone, seki nou, nou finn aprann, seki nou imam finn montre. Seki nou imam finn montre, sa imam la inn montre nou sa, nou bizin pratik li koumsa. Ou, ou'nn trouv sa, ou'nn vinn dan Lerop, ou'nn al konn gagn distraksion pou mwa, mo dir, avek le, parski si ou deza ena enn imam, ou pe al get enn lot imam, sa bizin enn distraksion. Li pa din sa. Parski din inn dir ou, ou bizin krwar dan enn sel, e swiv sa enn sel la. Kan ou'nn fini lir kalma avek sannla, ou pe fer so iqtida, fer iqtida limem. Ou pa gagn drwa, par exanp, si ou pe fer enn rakat namaz asar, ou fer de rakat deryer sannla, ou fer de rakat, ou al fer deryer lot. Non. Pena sa. Namaz la pa gagn drwa kase. Kan ou fer niyat enn namaz, namaz la konple, ou bizin res deryer sa imam la. Me dan lavi, li koumsa mem. Si ou'nn fer niyat pou res deryer sa imam la, toutlong ou lavi ou bizin res la mem. Pa rod distraksion avek lezot imam, oubien seki lezot pe fer. Les bannla seki pe fer. Ou seki lanfans finn montre ou, seki nou aprann. Wi, ou'nn anvi sanze, ou'nn gagn ledikasion, ou'nn trouve, me fer ou resers. Fer ou resers e seki ou finn aprann, al gete, al fer enn konparezon pou gagn ledikasion, pou konpran, pou gagn ou din pli bien, me pa pou al fout dezord avek lezot. Nou dimann dwa avek Allah Rabbul Alamin ki avek sa kalite monafiqat la, sa kalite distraksion la, Allah elwagn nou avek sa. La nou trouve avek linz djouba moubarak, Huzur sallallahu taala alayhi wa sallam, dan bann hadis finn raporte, li'nn montre ki kapasite so seve finn ena, so djouba moubarak finn ena, e ziska konbien tan sa finn reste, e depi ler dan sa lemond la, dan ki kwin ena. Parski se zour pa pou ena kiksoz konsernan Huzur sallallahu alayhi wa sallam lor sa dounia la, Kiyamat pou fini vini, mo bann frer. Dofis sa. Dofis Kiyamat pou fini vini. Ou kone, Hazrat Isa alayhi salam, kan li pe desann lor minaret, dakor? Dan Molk Sham, kan li pe vini, kan li pou desann, li pou desann depi lor katriem lesiel, kan li pe rantre, li pou rant direk dan masjid pou li namaz asar, sa li pou al fer so namaz asar. Hadis sharif, li dekrir, li dir ziska ke so dari moubarak, so labarb, pou ankor, delo pe ankor koule. Wozou pou ankor taza lor li. E kan li pou rant dan masjid, zot tou pou fini rekonet e zot tou pou fer plas pou les li ale. Zot pou dir, "Ey, Isa, ale, fer imam ou." Ou kone ki li pou dir? Li pou dir, "Mo'nn vinn dan oummat Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Imamat pa mo travay. Imamat pa mwa. Mo bizin fer namaz deryer enn oummati Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so oummat ki mo bizin fer namaz." Aster ena dimoun inn fini sorti fatwa, inn fini dir, "Be non, sa Nabi ki pou vini." Alor, mo dir ou, pou sa bann fitna la, ena boukou, me pa fitna ki mo pou koze, nou les sa de kote pou le moman, diskour la pou al akote konpletman. Bon, ankor enn hadis, Imam Nabawi, radiyallahu taala anhu, pe anons nou, pe dir nou, dan sa hadis la, ena prev ki li moustahab pou rod baraka avek tras de bann pie, ainsi ke avek zot vetman. Imazinn ou, nou ena enn hadis aster ki pe prouve ki ou gagn drwa dimann barakat, gagn barakat avek ki? Avek bann pie, ek avek bann tras, avek bann kiksoz, avek bann vetman ki konsern bann nabi, bann gran dimoun, bann Allah. La, mo pa koz lor Allah so wali. La, nou pe koz lor hadis. La, kan mo pe pans sa, mo pe dir, la, mo pe koz hadis, la, mo pe pans Koran Sharif, la, mo pans enn tigit taxt Iblis, ki wali Allah, Allah finn mansione dan Koran, kouma sa ete. Lepizod la, zot tou kone. Me kan nou pans tousala, dan hadis finn fini mansione, e la nou bizin al rod bann hadis koumsa pou prouv sa bann dimoun la, bann dimoun vreman ki egare, ki zot pa pe konpran ki hadis osi finn anons zot tousala. Si vetman de Huzur sallallahu alayhi wa sallam fer otan dibien, imazine ki kantite dibien Huzur sallallahu alayhi wa sallam limem fer. Sa nou bizin konpran bien, nou bizin met sa an pratik. Alor, remark ankor ki nou trouve ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so bann kiksoz ki inportan divan nou. Ena enn plas, dan sa verse la, Allah Rabbul Alamin pe koz bann idol ki bann kafir ti pe priye. Sertenn sa bann idol la, zot pa posed kapasite ed kikenn, ni zot kapav ed zot dimoun. Par kont, eski nou imin, nou kapav ed noumem? Si vreman personn, apar Allah, pa kapav ed bann lezot, alor kifer Sayyidina Zulqarnain ti dir, "Fa'inu bi biquwwatih." Alor, ed mwa avek lafors. Sayyidina Isa, li dir, "Man ansari illa Allah." Kisannla mo bann siporter ver Allah? Alor, sa bann disip la ti reponn, "Nahnu ansarullah." Ki li dir? "Nahnu ansarullah." Nou bann siporter de la relizion, se Allah. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan kikenn parmi zot, zot lipie paralize dan enn ter dezer, alor, ki li ti dir? Ed mwa, ed mo bann serviter d'Allah. Konsernan sa hadis la, ena enn Imam Bazar, radiyallahu ta'ala anhu, finn raporte, e so bann orater, zot dign de konfians. Ki zot dir? Zot dir ki ninport kikenn, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, kan zot ti dan dezer, kan zot lipie ti pe malad, ti pe antere, ti pe paralize dan disab, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, zot ti touzour fer apel anver Allah, e kisannla ki ti pe regle sa problem la? Se Huzur sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn zot gerizon. Alor, mo bann frer, seki nou bizin konpran, partou, ki li dan Koran Sharif, ki li dan Hadith Sharif, partou, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba, zot tou, inn raporte, inn dir, si kikenn parmi zot perdi kelke soz oubien li anvi ed, e li dan enn plas kot pena okenn ami pros, alor ki li dir? O bann serviter d'Allah, ed mwa. O bann serviter d'Allah, ed mwa. Sertennman, Allah ena bann serviter ki nou pa trouve bannla la pou ed nou. Alor, nou trouve ki dapre hadis, Koran e hadis, kot nou finn arive zordi, dimoun, li bizin rod enn ti lokazion kot li pou kapav, kouma dir, fer nou sorti depi lor sa ray ki nou ete la. Fer nou perdi nou iman, elwagn nou avek tou sa. Inshallah, demin ankor, mo pou presit bann hadis ki kapasite Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn ena, e ena boukou dimoun ki zot finn fer pou lemoman, zot esey montre, samem zot travay. Ma'adallah, thumma ma'adallah, esey denigre kapasite bann gran gran dimoun, ziska zot ariv ziska kot Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Esey de denigre li. Me nou dimann Allah Rabbul Alamin, zot fer seki zot oule fer, nou, inshallah, nou la pou pres bann dimoun, pou montre larealite kot ete, e nou Habib, ki kalite ete, e kalite kouraz, ki kalite li finn fer, e kalite pros li avek nou. Inshallah azza wa jal, demin nou kontigne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou dibout, nou fer salatu salam. اے شہنشاہ مدینہ، الصلاة والسلام، زینت عرش معلی۔ الصلاة والسلام، رب هب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے۔ رب هب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے۔ رب نے فرمایا کہ بخشا۔ الصلاة والسلام، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، میرا لاشا بھی کہے گا، الصلاة والسلام، اے شہنشاہ مدینہ، الصلاة والسلام۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله، الصلاة والسلام عليك وعلى حبيبك محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا بسورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا شفيعنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الہ العالمین کریما بادشاہ، ہزار نماز جو کچھ ہم نے قرآن شریف پڑھا اور سننے والا نے سنا، اس کا ثواب حضور پر نور شافع النصور رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روح مقدس کو نذر کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے خدا، تیرے حبیب کے صدقے میں اس کا ثواب تمام صحابہ کرام، خلفاء راشدین، تابع تابعین، ائمہ مجتہدین، جمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلماتوں کی ارواحوں کو نذر کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے خدا، تیرے حبیب کے صدقے میں ہمیں ان سب فتنوں سے بچا۔ اے خدا، یہ جتنے بھی فتنے، دجال کے فتنے ہیں، اے خدا، ان سب فتنوں سے بچا۔ اے خدا، ہمیں اپنے بچوں کو اهدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے خدا، ہمارے بیچ میں جو جو بھی بیمار ہو، ان کو سب کو شفائے کلی عطا فرما۔ اے خدا، ہمارے جو جو حاضر ہے، جس جس کو جو جو بھی ضروریات ہو اور جو جو مصیبت میں ہے، خدا، ان سب کی بلاؤں کو، ان کی مصیبتوں کو دور فرما۔ اے خدا، تیرے حبیب کے صدقے میں، صالحین کے صدقے میں، ہمیں بھی یہاں ادھر انسان کی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، مسلمان کی زندگی کی توفیق عطا فرما۔ اے خدا، ہمیں کلمہ پر چلنے کی اور یہاں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء۔ بفضل إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. السلام عليكم.